turi muri cacigwa rero mu mwanya muto dusigaranye ubwami bw'Imana. Abatari bahari ko wa Mungu heze ni ya Mungu ibiri twatanguye icigwa kuva Yesu atanguye kuza no kwigisha yaje avuga ubwami. Mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Ubwami bw'Imana nibwo turi muno munsi rero n'umunsi ugira gatatu. Umunsi wa mbere twavuganye ubwo bwami bwaribwo turabudefinisa turabwerekana ico bumaze n'ingene bukenewe. Kwa Mungu heze twavuganye icibwa muri ko murankurikira twavuganye ingene ubwami butandukanye n'ubundi buzokwamaho. Ubu bwami bw'Imana twinjiyemwo ni eternel. Ubundi bwami bwose bubaho hagashika igihe bukagenda, ariko ubwami bwa Kristo ubwami bw'Imana buzokwamaho. Ikintu rero gikomeye mu bwami canke mu gihugu uno musi ja kuvugana n'ubutunzi, economy mu bwami bw'Imana. Ntaba economiste dufise uno musi hano. Ntibikunda ko famiye ibaho, ntibikunda ko ishengero ribaho canke igihugu. Economy ni ikintu gikomeye mu bintu bituma institution zose zibaho. Ubwami bw'Imana rero uno musi za kuganira economy yayo imeze gute, ama principe ya economy mu Mana ameze gute. Tuja gusoma igice kitari gito cy'umusore w'umutunzi, kuko tuvuga economy ni muri MARIKO igice c'icumi umurongo w'17 turasoma gushika kuri 31. Ni igice kirekire mugabo birakenewe ko tugisoma cyose tukajana twumvikana. Muri Bibiliya mu Kirundi bavuze titre hejuru ntangamarara bavuga ngo umutunzi, tout simplement bavuze ijambo rimwe umutunzi. Nagize recherche mu Bibiliya menshi uyu muntu bamuvugamwe amazina atandukanye, ariko mu Cyongereza bavuga ngo the rich young ruler, umusore w'umutunzi hama w'umutegetsi. Yesu niwe yagiriye neza uyu musore yari afise inyota yo kumenya ubwami bw'Imana icarico. Murongo w'17 tubanze dusome tunyarutse. Agisohoka uni Yesu ari mu bikogwa, agisohoka ngo akomeze urugendo, haza umuntu kuriwe yirukanga. Mwumvirize, yari umusore w'umutunzi kandi w'umutegetsi, aza yirukanga aramupfukamira aramubaza ati mwigisha mwiza nkora iki? Afise ikibazo gikomeye ngo nkora iki ngo nze ndagwe ubugingo budashira. 18 Yesu aramubaza atunyitira iki mwiza? Nta mwiza atari umwe, niwe Mana. Kuko uzi ibyagezwe ngo ntukice, ntugasambane, ntukibe, ntukagiriza abandi binyoma, ntukagunge, wubahe so na nyoko. Aramubwira ati mwigisha, ivyo vyose naravyitondeye mpereye mu buto bwanje, nta kosa mfise muri ivyo by'amategeko n'amabwirizwa. Yesu aramwitegereza aramukunda, aramubwira ati uhajije kimwe, genda ushore ibyo utunze byose, ugabira boro, niho uzogira itunga mu ijuru, uteko uze unkurikire. 22 yumvise iryo jambo arijigwa, agenda babaye kuko yari afise itunga ryinshi. Yesu yeraguza amaso abwira abigishwa biwe aterega biragoye ko ababyinshi binjira mu bwami bw'Imana. Abigishwa batangazwa n'ijambo ryiwe. Yesu yongera kubabwira ati bana banje, erega biragoye ko abizigiye ubutunzi binjira mu bwami bw'Imana. Icoroshe ni ingamiya guca mu zuru ry'urushinge, biruta umutunzi ko yinjira mu bwami bw'Imana. Baratangara rwose bati none rero ninde ashobora gukizwa? Yesu arabitegereza arababwira ati kubw'abantu ntibishoboka, ariko ku Mana suko, kuko vyose bishobokera Imana.
Bibiliya y'ikirundi baciye bashiraho indi titre, mugabo yandi ma Bibiliya arabandanya, ni text bandanya kuri verset 28. Maze Petero atangura kumubwira ati, raba twebwe twaretse vyose turagukurikira. Yesu arababwira ati, ndababwira ukuri, nta waretse inzu canke bene nyina canke bashikiwe canke nyina canke se canke abana canke itongo, gusura Yesu si kubwanje no kubw'ubutumwa bwiza, atazobishumbushwa 100 muri iki gihe ca none, azoronka amazu na bene nyina n'abashikiwe n'abanyina benshi n'abana n'itongo birushirijwe no guhamwa, bisukiranijwe no guhamwa, kandi mu gihe kizoza azohabwa ubugingo budashira. Ariko benshi b'imbere bazoba b'inyuma, kandi ab'inyuma bazoba ab'imbere. Murongo reka duhereze ngaho 31. Iyi nkuru rero nababwiye ni umusore special, aracari muto, nituzi ko ari umusore mugabo tuzi ko ari umuntu akiri muto, hanyuma aratunze. Ica gatatu ni umutegetsi. Amakomantere menshi avuga ko ashobora kuba ari umutegetsi mu isinagogi muri domaine y'ivy'Imana. Abarura uko babita badefinisa, ashobora kuba yarasanzwe ari mu nzu y'Imana azwi. Igitangaje nuko nta muntu bagira umutegetsi mu by'Imana akiri muto. Hari terme bakoresha mu Congereza bita elder. Abazezwa shengero babwirizwa kuba abantu bariye bamiza akabuye, bafise imyaka, bafise ibyo babonye, bafise imyaka mu buzima, experience. Muranigisha ibya leadership mbwira abantu hari ikintu kitagurwa amafaranga, kitaba ku mashuri umuntu yize, ico bita experience, kijana n'imyaka, kijana n'uburambe n'ivyo wabonye. Uyu musore wewe ntavyo yari afise ivyo, mugabo ashobora kuba yari afise intellect ikomeye nk'imwe ya Paulo, baramuhitamwo bamugira umwe mu barongozi. Ntasanzwe rero. Uri Yesu rero ariko arigisha, mwibuke ko aha ari mu minsi ya nyuma, ariko arakora ibikomeye, yakserera inyuma y'imyaka 3 n'igice, agiye kuzosezera abantu, ariko arakora ivya nyuma, yegereza iyinga giwe rya nyuma. Ngo agisohoka rero haza umusore, haza umuntu wakiri muto yirukanga. D'abord mwiyumvire illustration ya hani wacu mu Burundi. Uyu muntu afise ibi bintu, ni umutegetsi, ni umutunzi, kandi ni muto. Uko yabwirizwa kumera, aca umuntu yishima, yiyubahiriza. Urumva aracafise na orgueil y'imyaka mike, iyo umuntu akenya imyaka acagira amanyama menshi. Mugabo igenda ubona ibintu amanyama aragabanuka. We rero yabwirizwa kuba yishima, mugabo aje ariruka. C'est-à-dire ko anyotewe, arashaka kumenya. Icambere jariruka nibisanzwe, icakabiri arafukamye, byerekana respect, byerekana kuwo muhungu w'umujeune homme yari yararezwe. Abantu bamureze bari bafise indero nyinshi barayimuhaye. Hariho blague nababwiye hano umuntu umwe ngo yabuze ngo mumvuga umuntu bamubwiye bati none ufise indero nke, ati jewe mumbabarire niyi mfise niyo nirondereye, nta bavyeyi naronse bampa indero nakamfise ntimundenganye nako nirondereye. Uyu muhungu rero umusore yari afise indero nyinshi, yayihawe n'abavyeyi bafise nyinshi. Aje ariruka, yibagiye ko abantu bamubona ko Yesu yabigira en public. Aje ariruka, hamaciye bugufi, aramufukamiye. Byoshikira abatunzi bakiri bato benshi ko boza biruka, kumbe Zakayo yaduga ku giti, ubu yaciye bugufi, hanyuma afise ikibazo kimuraje ishinga. Mwumve neza, ibindi vyose arabikwije. Mugabo hari ico akeneye kimwe. Aramubaza rero ati, nkora iki ngo nzenje muri ibyo bintu uri kuravuga byitwa ubwami? Nokora iki kugira nshobore? Condition izahe kugira nshobore kuba umwe mu bwami bwawe? Yesu rero acasubiramwe amabwirizo, yaramubwira ati, warumvise ko byavuze ngo ntukibe, ntugasambane, ntukarenganye, ntukakiriza abandi binyoma, usonere so na nyoko.
abajene nzokama ndababwira hariho iribwirizwe ry'amarigaruka iminsi yose so na nyoko birakomeye gose. Uyu musore nawe ati jewe gamwigisha, jewe aharafukamye imbere yiwe ivyo vyose je suis sans faute. Kuva nkiri muto amakomantere menshi arabyerekana, kuva nkiri umwana muto no muhira nta kosa bigeze bambona ko jewe mu by'amategeko mu by'icubahiro mu c'Imana. Ati mwigisha nkora iki ngo nze ndagwe ubugingo budashira. Yesu aramubaza ati unyitira iki mwiza. Tukiri ngaha kuri 18 Yesu menga yabaye nk'umwishura nabi mugabo abona mu mutima aburi cyo umusore arondera. Ati unyitira iki mwiza. Ashobora kuba yamubajije ikibazo gikomeye kubera uyu musore arazi ko ari mwiza, ariyemera ko agororotse ko byose yabishoboye. Abonye uwundi mwiza nkawe, urumva ni beza babiri, ati mwigisha mwiza. Mu mutima Yesu arabona ko nawe nyine yita mwiza, ataravuga ati unyitira iki mwiza. Ashatse kumubwira ati twe nawe ntituri beza, hariho umwiza umwe. Mwibuke ko Yesu iki gihe yari yambaye umubiri, ntiyari perfect, ntiyari parfait ijana ku ijana, kuko yari mu mubiri usonza ugira intege nke, yararuha yaragira. Ati hariho umwe mwiza rero naje guserukira hano, niwe wenyene mwiza. Ariko twe nawe ntituri beza. Ko umusore azi ko ari mwiza, Yesu atanguye kumumanura gato ati naje uzi ko ndi mwiza, ahubwo twe nawe we hariho uwundi aturusha. Nta mwiza atari umwe, niwe Mana. Kuko uzi ibyagezwe ngo ntukakibe, ntugasambane, ntukegeza abandi binyoma, wubahe so na nyoko. Aramubwira ati mwigisha ivyo byose nabyitondeye mpereye uhereye nkiri muto mu buto bwanje. Umurongo wa 21 hatanga ibintu bikomeye. Yesu aramwitegereza ngo aramukunda. Yamukundiye iki? Yamukundiye uko ameze mwisi, ntaco wo mugaya mu mategeko y'abantu, nta nakimwe wo mugaya, aramerita igikundira. Nimumvaga bwa bakobwa ko mukunda uyu muntu. Umutegetsi atunze akiri muto ashobora kuba ari mwiza, muremure, afise byose, nawe nyine akiyemera, na Yesu ngo aramukunda. Ikindi no kwibaza yamukundiye nanariza nuko yabaye honete. Yesu arakunda umuntu ari honete, arakunda umuntu amubwiza ukuri. Ati ivyo naravyitondeye kuva nkiri muto. Yesu amurabye asanga ntabesha, ati nukuri ivyo vuze nukuri. Ariko aramubwira ati warakoze ibyo ushobora nk'umuntu, nk'abavyeyi barakureze, idini ryaragutoje indero mugabo. Iyi message ndashaka kuyiha mwebwe muri hano nk'ishengero no munsi, muga ndashaka kuyaderesa ku Barundi. Ibice birenga 80 n'ibindi 90 turabantu beza, turabakristo, turabanyedini. Igihe turiko turaja ku evangeliza dimanche après midi, ingorane turiko turahura na ikomeye ni dini ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Abantu beza baradutega umutego avuga ngo none musenga he? Jewe ndi umukatolika, nta ngorane nituje kuvuga iby'idini. Abandi dimanche nuko ntabahaye ntahe bose, undi akavuga ngo twebwe turabahehova, undi akavuga ati twebwe turabasabato. Iyi niyo ngorane dufise i Burundi ni Bujumbura ituma abantu bategera Imana, iri mu ngorane zikomeye. Wofu musanga umuntu ari mu vyaha, wofu musanga ubutigeza aja mu idini na rimwe aroroshe kubwira ibya Yesu. Uyu musore nawe yarabikwije, niho hari ngorane. Gatoyi tubanuke. Yesu yeraguza amaso abwira abigishwa biwe ati erega biragoye ko ababyinshi binjira mu bwami bw'Imana. Reka mbaze ndabereke, ndazi ko harimo abantu bakunda igifaransa hano, ndabasomere muri imirongo iyi ibiri yonyene 21-22 muri iki gice imirongo ibiri na kuye iyi version ngiye kubasomera muri Bible du Semeur, harabayize bakunda igifaransa. Jésus posa sur cet homme un regard plein d'amour et lui dit, il ne te manque qu'une chose. Va et vends tout ce que tu possèdes, donne le produit de la vente aux pauvres et tu auras un capital au ciel.
narizi ko harimo abantu bumva igifaransa hano kandi bacumbise neza. Puis tu viens et tu suis moi. 22. En entendant ces paroles, l'homme s'assombrit et s'en alla tout triste, car il était très riche. Souvenez-vous, Jésus posa sur cet homme un regard plein d'amour et lui dit, il ne te manque qu'une chose, va et vends tout ce que tu possèdes, donne le produit de la vente aux pauvres et tu auras un capital au ciel. Puis viens et suis-moi. En entendant ces paroles, l'homme s'assombrit et s'en alla tout triste car il était très riche. Plein d'amour, il lui dit, va et vends tout ce que tu possèdes. Donne le produit de la vente, un terme économique, et tu auras un capital au ciel. Iyo umuntu yinjiye mu bwami bw'Imana agatanga ibyo afise, hariho kapitali bariko aramasa mu ijuru. Ntimwabyumvise beneda? Nimba ndababwire kapitali mubona amabanki n'amamikrofinance yugururwa, hariho abantu bafashe kapitali zabo bafata amafaranga y'abata byinshi bariko bayakoresha cyangwa atihuta bayaplasa mu makapito, hanyuma twebwe tukaca tugenda tugasaba utudeni kubera umuntu yashize umutahe wiwe muri iyo banki. Iryo deni usabye uba uri kuramwungukira. We wabajyamye asinziriye amerewe neza, wowe uri kurabira icyuya umuronderera inyungu. Hari umutunzi mu batunzi ba mbere aux États-Unis, niwe afise terme akoresha avuga ngo nimba utararanka uburyo amahera yinjira usinziriye, uzokwa muri kurira ukuri maso uri kurakora. Nimba utafise uburyo amafaranga yinjira wowe uryamye, ntuzokwigera uryama kuko uzoba uri kurakora uri maso. Igihe uri kurira uko uri maso, hari abantu baba barapashije amakapito muri ayo mabanki bo baryamye baruhutse. Ndababwire rero, mu Mana birashoboka. Urashobora guplasa kapitale yawe mu ijuru, hanyuma ukajya mugasinzira ukagira amahoro nk'uko abatunze hano mu isi baba baryamye baruhutse. Turiko tuvugana kuri ekonomi y'Imana. Ibiharuro by'Imana bitandukanye n'iby'iwacu. None ntituzi ko kimwe guteranya kimwe si bibiri mu materme ekonomike hano ku isi. Mugabo ku Mana suko bimeze. 1 plus 1 égale 1. Jewe plus data tungana umwe. Mwemu Yesu na data 1 plus 1 plus 1 égale 1. Ekonomi y'Imana itandukanye n'iyiwacu. Yesu yavuze ngo uwuzoheba, uwuzokuramwo, uwuzoreka niwe azoronka. Mu isi bitandukanye n'ibyo biharuro. Icagoye abantu teoloji ituma abantu badatahura ibya Yesu, kimwe mu bintu bikomeye ni ikintu c'Imana imwe mu butatu. Kumva ko Yesu ari Imana. Hariho amadini ari hano mu isi akubwira ubivuze kuri kuratukana, uri kurasuzugura Imana. Uvuze ngo irimo batatu, irimo bane. Mugabo Yesu yavuze ngo jewe na data turi umwe. Mwumva ico giharuro tukimenyereye? Oya. Muzi ikindi cagoye abantu. Yesu hano mu isi yari umuntu 100%, yarameze nkanje nkawe. Mugabo kandi ni Imana 100%. Iyo karikire y'Imana mwumva itagoye. Ni 100% umuntu, ni 100% Imana. Bica birengera ibiharuro by'iwacu. Ntitubimenyereye. Uyu musore nawe yaje abwirwa ibyo atamenyereye. Aravuga ati ibimenyerewe hano ku isi, jewe je suis sans défaut. Yesu nawe aramubwira ati mon ami, nagukunze uri umuntu mwiza, waragerageje, uvuga ukuri, uri umwana mwiza. Aterme bakoresha ibujumbura, uri umwana mwiza n'ukuri. Mugabo muri ekonomi, muri karikire z'Imana, ahubwo uri orgueil, uvuga ngo uri mwiza, kandi ijambo ry'Imana rikubona kuri mubi. Kubera iki? Ufise ibigirwamana.
murumva iyo distance wazi ko ari parfait mugabo Imana muravye Yesu amuravye avuga ati ahubwo urafise ikindi kintu wadora atari jewe, wadora ubutunzi bwawe, nibwo wahaye umutima, urahajije ikintu kimwe gikomeye gikuru, tu vas partir et tu vas vendre. Très très difficile. Ufise bikeya na Bibiliya yabivuze wotanga nta ngorane. Murarigisha abantu ndababwira byo gutanga ikigira 10. C'est très facile iyo uronse igihumbi gutanga 100. Ninde byo nanira ivyo. Bitangura kuduga uronse ibihumbi 100 gutanga 10 gwa runoti gose ruragiye. Rero ja ku miliyoni. Uhembwe miliyoni bigusaba gutanga ibihumbi 100. Ça commence à être difficile. Rero promotion. Ugiye gufata 10 millions. Tera ururiyoni rwose urutange mu nzu y'Imana. Hariho abasigaye bafata amadolari 10,000. Abo rero bica bigorana. Niho yavuze ngo biragoye ko abavyinshi binjira mu bwami bw'Imana. Uyu musore yari yarakoze ibishoboka mugabo hari ahantu ushize ku munzane bimugoye, ashaka ubwami mugabo arashaka n'ubutunzi. Abifise ari bibiri cyangwa afise shwazi bibiri ko yakira ubwo bwami ashaka. Mwabonye ko bimuraje ishinga yaje ariruka asiga icubahiro arafukama aramubaza amaso mu yandi. Kandi mwibuke ko Yesu afise protocole pas comme nous connaissons aujourd'hui, mais afise abigisha 12. Afise abantu ataco bakora benshi nka bibujumbura bari inyuma ariko barakurikira. Hari habiteze ibitangaza, harabo yagaburiye biriko birashuha, hari mu minsi ya nyuma abantu ni benshi nyuma yiwe. Uyu muntu azariruka bose barahagarara. Uhagaritse president protocole yose irahagarara. Yesu ahagaze, uyu muntu rero muraba amaso kandi baramuzi ko numutunza ahantu harazwi akeneye ubwami. Aramubaza ati nokora iki ko ibindi byose nagerageje, ibindi byose atangorane mfise. Uhajije igikuru kuko umutima wawe uri ku butunzi, ibiharuro vyawe bitandukanye n'ivy'ijuru. Genda rero ukureho ibyo bintu byose ukubure, hanyuma ucugaruka ngo uzoba uplashije kapitale yawe mu ijuru. Mwumvise ibiharuro by'Imana. We yumva ko agiye guhomba byose mugabo muri calcul z'Imana c'est un capital qui va placer au ciel. Haleluya. Iyo utangiye Imana, iyo uzanye intebe nk'izi, iyo uzanye iyi podium, iyo witanze mu gikorwa cy'Imana, nabonye abadame beza ejo bari baje gukora ku rusengero, ijya ni capital mu bwami bw'Imana. Sinzi ko nabangoranye, hari abashitsi nabonye hajya umunsi umwe badutumiye muri anniversaire ya ministere yitwa SSH, Seek and Save God's Kingdom. Bajya abantu sindabazi, nagiye mbona babahagurutsa muri salle Royal Palace, abantu barahazi, baca bahagurutsa babaha certificate ariko babitangiye ministere nshasha ivutse ibujumbura. Sindabazi nabonye hano no munsi, numva no bashimira Imana. Mumfashe tubakomera amashi. Ibi nivyo bita ubwami bw'Imana, aho witangira igikorwa ministere ukayifasha, hanyuma umunsi umwe ya president bakavuga ati abantu badushigikiye badufashije bakitangira ibikorwa by'Imana n'aba monsieur madame babahaye certificate n'abakomeye amashi ntabazi, none umunsi bica nyuma yanje Imana bahezagiye. Guplasa capital mu bwami bw'Imana. Henda babwira, iyo utanze hano mwisi abantu babona ko uhomvye, ubaye ikijuju. Mugabo iyo utanze mu Mana no kugwiza. Ico mwisi bita soustraction, chez Dieu c'est la multiplication. Économie y'Imana. Actes des Apôtres chapitre 20 le verset 35. Gutanga kuzana umugisha kuruta guhabwa. Iyo umuntu aguhaye nk'ubutasiye no muhiye ikoti, jewe iwanje hano mwisi ni soustraction. Mu makoti nari mfise havuye mwimwe ndayihaye tasiye. Kwa tasiye mwisi ni addition kuko yaronse iyindi kote iyongera muyo yari afise. Économie y'Imana rero c'est différent. Chez moi qui donne iyi koti, je viens de multiplier mes vestes.
yabyumvise Imana iguhezagira arabicakiye mu izina rya Yesu. Igihe utanze ikintu mu bwami bw'Imana tu viens de multiplier ibyo wari ufise. Nimba ushaka impuzu nziza je te conseille gutanga impuzu. Nimba ushaka amafaranga rekura amafaranga. Ekonomi y'Imana nuko imeze. Nimba ushaka umunezero tanga umunezero. Mpora nigisha abantu gutanga nkababwira nta muntu n'umwe ari hano kwisi adafise icyo atanga. Urashobora guha umunezero umuntu yaraye ababaye akakubaza ati wakijuju ubunezero n'ibiti ndanezerewe nawe ndakwifurije umunezero ubumuhaye aca agenda yiyumvira. Mpora mbwira abantu nigeze guha ikiyambi kuyambira umwana w'umukobwa mu ishuri ahantu ikiyambi kivuye kuri Saint Esprit ntazi ko uwo munsi ariko yibuka urupfu rwa papa wiwe umwana w'umukobwa w'umuhererezi yakundana na papa wiwe hanyuma papa arapfa. Numva no muyambira ari mu bandi bakobwa benshi abantu bamwe barazi ishuri bitagiye Igitega. Uwo mukobwa ndamuha icyo kiyambi n'ubucamaritse ubuzima bwiwe bwose. Aca avuga ati Imana yampaye umupapa nari ngandaye ku munsi uwo munsi nta na kimwe yambwiye namuyambiriye ndamuha urukundo nawe acararira. Ubu rero agenda bishingira nawe rero ninde yo nanirwa gutanga ikiyambi, ninde yo nanirwa gutanga surire, ninde yo nanirwa kubwira umuntu uti Imana iguhezagira. Uzoza gutanga $10,000 wahereye ku kiyambi, wahereye gutanga kuzana umugisha kuruta guhabwa. Sit down to multiply. Abantu muriko muritanga mwitangira igikorwa c'Imana ndabankuraje gose. Umunsi naronse uko bashingira intahe muzotangara. Imana yankoreye ibitangaza, Imana yarampezagiye bihereye mu gutanga utuntu duto nari mfise nkitanga ijoro n'umurango abantu bakibaza ngo ndasara. Mais aujourd'hui Dieu m'a béni. Dieu m'a béni mfise intahe no babwira. Kuva imyaka yose nabayeho nta visa yo kwisi ndasaba ngo ndayibure. Ahari abantu bariko barasengera amaviza ngaha. Nimba ushaka ko Imana iguha ibyo bisaba tanga urutange. Cinzira yo gutanga. Ntanga illustration umuntu afise ikiganza cuguruye Imana iratembera ishaka ahantu yoshira ikabura kuko ikiganza cyawe kirugaye. Ugurura ikiganza hezagira abandi reka urutange Imana ironka hishira. Uyu musore yarumva ko yakoze byose mugara aramubwira ngo genda rero utange byose ubihabora. Yumva ngo aratakaje mugabo kumbe Yesu ariko amubwira ko ivyiwe bigiye kuba multiplier. Hariho umurongo wo mu musiguzi 11 ku murongo wa mbere havuga ngo terera ibyo kujya byawe ku mazi. Nararavye mu version yose atandukanye mu cyongereza bavuga ngo throw your bread on the surface of the water because you will find it again after many days. Terera umukate wawe ku mazi. Fata illustration muje kwitanganyika mwaguze umukate kwa kapa kera haraho twita kwa kapa kwa select cyangwa ahantu ukunda kugura umukate mwiza baguette. Ugure neza umukate ucyo ugenda kwitanganyika terereye. Bibiri tubwira neza ngo uwo mukate mu kirundi bavuze byo kurya. Uwo mutsima utereye ku mazi ngo uzokongera kububona heza iminsi myinshi. Muri bazi umukate uterewe kwitanganyika. Processus ngo harahiteba bikamara iminsi myinshi mugabo ngo uzokongera kubibona. Uko niko ijambo ry'Imana rivuga. Ushaka kubona ibintu, ushaka kuronka ibintu uratanga. Mwari muzi Yesu igituma no munsi imiliyardi zibiri z'abantu n'ibihumbi miliyoni 600 bazinduka igitondo cyose bamudogiriza amaboko bamutazira. Isi yose uyu munsi hadukoranye hano ahi Bujumbura ni Burundi no muri Kongo ni Buraya no muri Amerika no muri Oceani bariko baramutazira. Muzi uko vyagenze. Yemeye gupfa, yemeye gutanga, yemeye kurekura aca abaserebre ku isi yose. Yimultiplier mu kwitanga. Ushaka kuba multiplier mu biharuro by'Imana rekura. Rekura ubugingo bwawe, rekura amafaranga yawe, rekura ubwiza bwawe, rekura amashuri yawe, rekura umuryango wawe uzomultiplier. Mwabonye ngo basize bashiki babo ngo uzoca baronka inshuro 100. Hariho ikindi mutaromaritse neza navuze mvuga. Mwari muzi yuko muri mwebwe mwese mufise mama umwe.
nimba ari hano ku isi cyangwa ari mu ijuru ni mama umwe yakubyaye. Mwari muzi ko mu Mana turonka ba mama? Mwabisomye gaha ngo azoronka n'abanyina benshi, uzoronka amazu menshi, uzoronka abapapa benshi. Mu Mana rero si umupapa umwe, si umumama umwe, uzoharonka ababyeyi. Ndabaha akarorero, nagiriwe ubuntu, hari aho nja mu mazu, ibihugu njamwo byose nta na rimwe nja mu ihoteli atari igihe byanze. Urashobora kuba wahevye inzu imwe yiwawe ukayisiga, mugabo mu Mana uzohakura amazu menshi. Abantu bazoguha indaro, abantu bazokwakira, abantu bazoguhezakira, abantu bazokugira umwana wabo mu nzu. Twahora dutangara n'umudamu wanje turiko turagenda mu bihugu bitandukanye, ukavyuka abantu bakabona baguhaye icyumba cyiza cyiteka, mugabo mu gatondo araho wihenda cyangwa ukabibona tugasanga baduhebeye la chambre principale. Famille y'abakristo aux États-Unis tugiye kubasaba indaro bafise inzu y'ibyumba 2 cyangwa 3, mugabo kwiteka n'urukundo bashatse kutwereka bagaca tuhebera chambre principale. Byatubaye ku inshuro nyinshi. Twasize inzu Bujumbura kubwo Bwami bw'Imana, ubu turonse amazu menshi États-Unis. Ni ntaye n'abashingiye bene data. Amazu mu izina rya Yesu, abavukanyi mu izina rya Yesu, abavyeyi mu izina rya Yesu. Umuntu w'agateka w'agaciro muri nosi n'umumama. Mama yakuvyaye, mama yakonkeje, mama yagutwaye amezi 9. Ni wamureka kubw'izina ry'Imana uzoronka abamama benshi. Wabikoze kubw'izina ry'Imana. Hari ibyo umuntu areka agaheba inzoga kubera umuganga yazimubujije, aho nta ncuro 100 uzoba recompense. Yesu yavuze ngo yabihevye kubw'izina ryanje no kubw'Ubwami. Murabe neza, hari ibintu wahevye kuko wanka kugwara sida, ukabiheba kubera wanka kumara udufaranga tw'umuryango, rero ndababwiye uzohembegwa bijya wahevye kubw'izina rya Yesu. Ibindi ivyo n'ubwenge busanzwe wakoresheje n'abandi barabikora. Nta na kimwe wahevye kubw'izina ry'Imana hano mu isi utazoshumbushwa inshuro zingahe? 100. Calcule y'Imana. Wahevye mama umwe kuko Yesu yavuze ngo naje gutandukana umwanya na nyina, naje gutandukana abavukana, ukabasiga ugacironka ba mama 100. Haleluya. Murashaka aba mama benshi, murashaka aba papa benshi, abavukanyi. Nous sommes une grande famille. Uzova hano uje muri Kongo bakwakire nk'umwana w'Imana, uzogenda mu Bushinwa, uzogenda États-Unis, uzogenda i Burayi utagiye nk'impunzi, ugende wakirwa n'abana b'Imana kuko arabafise kwisi yose. Buno Yesu arababwira, abwira abigishwa biwe ati umuntu niyagomba kunkurikira niyiyanke, yikorere umusaraba wiwe ankurikire. Kuko ugomba gukiza ubugingo bwiwe azobubura. Mwumvise ibiharuro by'Imana, ugerageza gukiza ubugingo bwiwe azobubura, ariko uzoheba ubugingo bwiwe kubw'izina ryanje azoburonka. Wabuhevye, warekuye, uburi kuragwiza mu nzu y'Imana. Mbere nk'uko ijuru ryitanguriye isi, niko inzira zanje zitanguye inzira zanyu, n'ivyiyumviro byanje byitanguriye ivyiyumviro byanyu. Ari muri Yesaya 55 ku murongo w'9. Hashaka kutwereka iki? Ukuntu ibiharuro by'Imana, ukuntu ekonomi y'Imana itandukanye n'iyiwacu. Ngo nk'uko ku isi no kwijuru distance ihari, niko uko twiyumvira, uko ibiharuro byacu bimeze bitandukana n'ivy'Imana. Ngo nk'uko uburengero n'ubuseruko bitandukana, niko ivy'iwacu bitandukana n'ivy'Imana. Uyu munsi niko ndabereka ko mu biharuro by'Imana ekonomi yayo iratandukanye n'iyiwacu. Uyu musore yagize ingorane kuko yari afise byinshi, amubwira kubigurisha, wakibaza ko agiye guhomba. Sinzi ko mwabibonye, Bibiliya ni resume, harahita jya mu madetaye menshi kubera inyigisho Yesu yabashaka gutanga. Nitubona la suite uyu musore ko byamugendeye, mugabo icyo tubona cyanyuma, amaze kubwirwa icyo kintu gikomeye, yaciye agenda ngo
ababaye cyane. Ababajwe n'iki? Yiyumviye mu biharuro by'umuntu abona agiye guhomba. Mu Bibiliya z'icyongereza zivuga ngo yari afise ama properties menshi, harimo amazu n'amatongo. Ngo mabwira aba economists bari hano ku isi yose abantu batunga baba bafise amazu n'amatongo. N'ubutunzi bukomeye buri stable buba buhari igihe cyose, n'abatunzi benshi ku isi bahera kuri ivyo bakakora n'ibindi. Ngo yari afise amazu, yari afise amatongo, yari afise ibintu byinshi, yumva gufata ivyo bintu byose ngo abirekure abitange. Aravuga ati ivyo bintu rero birarenze. Mwabonye hajya n'abigishwa biwe ngo baciye barabana, batangura kuvuga bati none bwa bundi ninde yoshobora kwinjira mu bwami bw'Imana? Maze Petero atangura kumubwira ati raba twebwe twaretse byose. Haruguru yaho gato umurongo wa 24, abigishwa batangazwa n'amajambo yiwe. Yesu yongera kubabwira ati bana banje, erega biragoye ko abizigiye ubutunzi binjira mu bwami bw'Imana. Mwumve difference ahanini iri ngaha. Si ubutunzi kuba umuntu abufise siyo ngorane, ahubwo kuba aribwo yizigiye, ahubwo kuba aribwo asenga, ahubwo kuba aribwo bwafashe ikibanza kinini bugatwara ikibanza c'umuremyi, ikibanza c'Imana, ikibanza c'uwatanze ubwo butunzi hakajamwe ubutunzi. Aho niho hari danger, aho niho bigoreye. Nasanze ubutunzi hano mu isi kenshi hari aho tubona abantu bafise ibintu tukabamvia. Ndababwire icya mbere utazi ningene ubwo butunzi bwaje. Banza umenye source y'ubwo butunzi umuntu afise imbere yo kumva ubwifuje. Icya kabiri, menya ikibanza ubwo butunzi bufise ku mutima w'uwo muntu. Hariho abantu barara badasinziriye bakibagira n'imiryango yabo bakunda nabo bubakanye kubera ubutunzi bariko bararondera. Uyu musore nawe yari yaragerageje, yari umunyedini mwiza, yari umuntu agororotse w'indero ataco uwo mugaye, mugabo asabwa gusubira azero, kurekura ibyo afise byose. Reka mbwira abantu twakuriye mu miryango y'abavyeyi beza baduhaye indero. Barundi bene wacu, baporoti, bakatolika, abayisilamu, mwebwe mwese murondera Imana. Indera abavyeyi baduhaye ifisa yigarukira. Amashuri wize arafisa hagarukira. Ubutunzi bwawe ufise, indero n'ibindi wo kwishimira bifisa aho bigarukira. Ibyo Yesu agusaba biri odala, biri hejuru y'ibyo bintu uzi by'agaciro hano mwese tuba dufise. Uyu musore rero agira ikibazo kuko asabwe gusubira azero, gutakaza byose. Aca agenda ababaye, nta suite tuzi. Iyo akemera akarekura byose, Yesu yaramuha conseil ko agiye kubigenza, kuko hano twabonye ko ubwo butunzi ntibuba butakaye nkuko byavyo kujya uterera ku mazi bitaba bitakaye, mugabo bizogaruka ejuru. Aha hari ikintu twigisha cyitwa ukwizera. Ukizera Imana, ukayitrustinga mu bumana bwayo, ukavuga uti ndarekuye kubw'ijambo ryawe. Kumwe babigishwa bavuga twaraye maso twabuze ngo mugabo kuvuze ndaterera urusenga. Ukizera icyakubwiye, uyu musore iyo yemera akizera icyamubwiye akarekura ubutunzi bwiwe bwose. Ingorane imwe bwari bwinshi, abona ko yobahomvye. Bibiliya iratubaza ngo mbega byo mariki ko umuntu aronka ibyo mwisi byose akabura ubugingo, akabura ubwami bw'Imana. Iyo akemera kabitanga akabana na Yesu, ahubwo uwo Yesu niwe nyene byose, niwe yari yarabimuhaye. Erega ubutunzi tuburondera kubera yaduhaye amagara, kubera yaduhaye ubwenge, kubera yaplashije imigisha imbere yacu tukayegeranya gusa, ubundi n'ivyiwe. Hari chorus turirimba kera muri Gifaransa, il tient le monde dans sa main, il nous tient toi et moi dans sa main. Ubutunzi buri mu kiganza ciwe, wowe nanje turi mu kiganza ciwe, umuryango wawe uri mu kiganza c'Imana, uburundi buri mu kiganza c'Imana. Nebukadineza yagize ingorane, umunsi umwe ngo arazunguruka kugirwa avuga ngo jewe Nebukadineza, ngo raba uyu mugwa niyubakiye, raba ibintu nakoze. Aho gushira Imana ahishira wenyene. Imana ikiramubwira ati tiens, wibagiye ingene vyagenze,
ubu nyene mw'ishamba. Erega ngo yari umwami ku kigwa yubatse nyene nawe aho yumva yirase yaciye aja kurisha. Vuba imagine umwami agiye kurisha nk'inkende mw'ishamba, abigikoko kubera iki yishize mu kibanza c'Imana. Wowe nanje n'uyu musore dushobora kuba tutari kuri iyo dogere ya Nebukadineza, mugara aho twumva ukavuga uti ega ndi mwiza na papa yari mwiza, nabi iwacu twe turi beza, iwacu turazi ibiharuro. Enda kubwira n'ubuntu bw'Imana 100%, iwanyu na wewe ntaco mwari muri mutagizwe n'Imana. Umugisha wose ufise, ivyo ufise byose wabikuye ku Mana. Umurongo wa 28 rero ngo maze Petero, murazi ko yakunda kubaza, aramubaza ati raba mwigisha, twebwe twararese byose, nous avons tout laissé, nous avons tout abandonné à cause de toi. Twaretse byose kubw'ubwami bwawe, none aha ni nyuma yawe tuzohakura iki? Hari abantu babona umukizwa umuntu ari mu vy'Imana agira ati ariko ahantu muri aka gashengero karaye kavutse, ahantu uzohano bikiga mukobwa ko atana abasore ndahabona, ahantu uzohakora iki ko atana amahera nta n'ubuzi batanga, nta n'amaburse nta n'amaviza uzohakura. Umuntu akabira umwe aca yiryamira, uwundi akagerageza agatambaza ahandi, ariko Yesu aramubwira ati nta wabikoze kubw'izina ryanje azokwicuza aha mw'isi incuro 100. Ndababwira izoburite gukiza abayiborogera igitondo n'umugoroba, naho quelque fois complète, naho rimwe na rimwe ibatevya. Hari aho idutevya abantu bakadutwenga ati none ibi bintu barimwo nibiki. Ndababwira nuko bigitevye gusa incuro 100 ibyo nahevye kubw'izina rya Yesu. Hano mw'isi ari umuhungu yaririmbye ngo bose babireba, nuko bimeze. Abantu b'Imana dutangura bigoye mugabo birangira neza. Incuro 100 mwari muzi kirengeye hanaho la vie éternelle, la vie éternelle. Ibyo twahevye kubw'izina rya Yesu mu biharuro vyiwe ntaco twahevye, ahubwo twaramultiplier, ahubwo twaraplashije kapitale ahantu idahomba. Mwari muzi ko amabanki nayakomeye ku isi ahomba, warasizemwe umutahe bakavuga bati amafaranga yahezeyo. Murumva iyo mauvaise nouvelle? Iwacu nta mauvaise nouvelle yigera ihaba. Kapitali iplashije mu Mana ubuzi ko ari incuro 100, hanyuma ubugingo butazoshira. Ndabakundisha Imana. Ukunze Imana ukayikorera, yadusezeraniye kutazotumara amazi na rimwe. Harahi dutevya gusa, mugabo ibyo yadusezeraniye irabidukorera. Ekonomi y'Imana itandukanye n'iy'abantu. Hari aho tugaragara umenga ntabyo dufise, mugabo dufise Imana, dufise amahoro, dufise umunezero, igiharuro cayo gitandukanye n'iciwacu. Ngoma ndagize ndababwira phrase ikomeye nababwiye hano, n'ubu numva no basubiriramwo. Agatabo nasomye kera nkiri umwana muri 8e na 9e, umuntu yavuze ngo Seigneur, j'ai confiance en toi malgré que je ne te comprends pas. J'ai confiance en toi Seigneur malgré que je ne te comprends pas. Ndabahanure ntimuze mugerageze gutahura Imana n'ivyayo. Kubera iki? Kubera yuko formule zayo zitandukanye n'izo ufise mu mutwe. Igiharuro c'Imana gitandukanye n'ico wize mu ishuri, gitandukanye n'ico wakuze ubona muri famiye, gitandukanye n'ubu bwami budukikije tubayeho. Ubu bwami bw'Imana bufise ayandi maformule. Ubu bwami bw'Imana turimo bufise indi principe, burafise iyindi migenzo, burafise iyindi constitution, burafise ayandi mategeko atandukanye nayo turi hano. Seigneur, j'ai confiance en toi malgré que je ne te comprends pas. Muhaguruke dusenge. Turi mu bwami bw'Imana butazokwigera buvaho, n'ubwami
bw'igitangaza. Ni ubwami bufise ibiharuro, ekonomi yabwo itandukanye n'iyo mw'isi. Reka ndabatera intege mwiyemvestise, mushire kapitale zanyu, kapito zanyu mu bwami bw'Imana. Aha mw'isi muzohabona inshuro 100, hama n'ubugingo butazoshira. Inshuro 100 ndakubwira, hari abahevye amacupa y'inzoga, Imana iciguha satisfaction ikakumara inyota. Hari abari mu kabari no munsi bavuga bati ico nkize inyota. Hariho imiti basigaye bagurisha ifasha abantu guheba itabi, guheba inzoga. Abantu baravyifuza bikanga, mugabo yabigukoreye ku buntu. Reka turekure ubugingo bwacu. Abasore mukiri bato, reka ndabahanure, mutange ubugingo bwanyu. Abakobwa ndabahanure, ntimuzoterwa n'isoni. Imana izobatera iteka, mwubake ingo nziza, muronke inzu zanyu, nubwo ibujumbura hasigaye hazimvye, Imana izobahezagira hano ku isi. Ingorane dukoresha ekonomi yo mw'isi tukayikoresha mu Mana. Umukozi w'Imana akomeye Tyler Hudson yagiye gukorera Imana mu Bushinwa, w'umumisionere w'umwongereza. Ashika igihe biragorana, abiwa baramubwira bati nutahe hakupfira iyo mu Bushinwa. Yumva yo haguma, yumva yo hakorera, hama Imana iramuhezagira. Mu kurangiza yanditse igitabo kirimo phrase iri celebre dukoresha muri missions, mu kurika abamisiyoneri. Yavuze mu Cyongereza ngo God's work done in God's way will never lack God's supply. Igikorwa c'Imana gikozwe mu buryo bw'Imana ntikizokwigera kibura ibikoresho na rimwe. Nimwakorera Imana ntimuzobura umugisha. Sinzi ko hari umuntu ashaka gushikanira ubuzima bwiwe, a place capitale y'ubuzima ku Mana. Uduze ukuboko tugusengera. Uwundi iyo bafise umutwaro abona ati aha hantu byaranse ko ndekura, inyota y'inzoga byaranse, hari ikintu cakugoye, rekura mw'izina rya Yesu. Duze ukuboko hanyuma tugusengere. Nyene ubushobozi, nyene guhindura byose ari hano. Ibitakunda birakunda. Uhoraho Imana yacu, twifatanije n'aba bana bawe badugije amaboko tuvuga ngo bitakunda bikunde mw'izina rya Yesu. Ibitashoboka, igiharuro cawe kize kidomine igiharuro cacu. Mwami, turaguhaye ubugingo bwacu. Uyu muntu yifuza gushikanira ubugingo bwiwe, onondo Jesu, ndamusengeye, ndamusabira presence yawe, umushobozi. Nahava nka wa mutunzi yagenda kuko yumvise ibigoye atoshobora, ndasavye ubashoboze onondo Jesu, bashobore kurekura ivyaha, ivyabagoye, ivyabananiye, kugira ngo baze mu bwami bwawe. Naba barengukanye imitwaro Mwami itandukanye, twifatanije nabo kuyiduza onondo Jesu. Mwami ngo ubashoboze, ubashoboze byabananiye, byatunaniye, ivyo twakoze ko bikanka tugahava two kwivumbura tukagenda. Mwami turabikuzaniye uyu munsi mw'izina ryawe gera Kristo. Kaze mu mitima yacu, kaze mu bugingo bwacu, kaze hariya mu miryango yacu, kaze hariya ku kazi, muri business zacu. Mwami, ivyanse ko tukurekurira turabirekuye mw'izina ryawe gera Yesu. Ivyatugoye nk'abarundi, amadini Mwami, ivyo twise vyiza, indero y'abavyeyi, amashuri, ivyo twokwirata byose turabikuzaniye so matin au nom de Jésus. Kaze Mwami wacu, ugabuganze, uba Imana, uba umuvyeyi, natwe tuba abana, kandi nkuko wabidusezeraniye tuze tubironke mu bwami bwawe ibihe bitazoshira. Ni mw'izina ryawe gera Kristo Yesu, amen. Bari bambwiye ko hari abantu